nasa hasuton. Boru nami, akkahela nami, bere nami dot ibe bere nami. Ilok si tua-tua, asa siat juru mula coba. Badamang majori hami godang mula-mula, laus pado mudamang matu kodak coba. Mau lihat mamak permusik kami, nunga de kaum panggiluan nami. Asa mangaliat kami manortori, ina nami nauksor matuaun, badamang majori hami godang lihat-lihati. boru nami arok silo namu. Janami raja ni hula-hula nami. Di baga sa parting dia jon ison hami jongjong saluhuna boru muna bere muna suang sungoni nang iba bere muna. Di bar jongjong nami kerajaan nami. Iba di bar moding ni iba ina nataho yon. Ala niya kerajaan nami. Nengro nama hami na sebenarnya manomba-nomba hamu. Alai di soban nami no kerajaan nami. Tungsongoni beholan jepuru jari-jari soban nami bawahawe no kerajaan nami.
Asang giyak matong marhitiyo di dami ang muna tuak karina mangihut. Asa di hami akka parburu munaon. Tiur da bota patsarian, tiur da bota pasalongang. Gabi maakan nami sinur na akka pinahan nami marhiti dami ang muna. Raja nami asa marsoba mahami 10 jari-jari pasap sa dalam si majujung. Dinaro hami akka mga raja nami. Lahu manoba-noba mo. Adong do hatan ni tua mandokon nang sudah puduk alas ako palia. Nang sudah nami tu hamu akka raja nami alas ibenon nami naso sadia. Ibe akka raja nami lawro na mahami manoba-noba mo. Lati. Jadi songon ima amang padi nami. Ala na ingro na mahami lahu manoba-noba hula-hula nami. Baik kamu mo jo godang soba-sobay. Lati. Malate maraja nami, songoni masya kain parburu muna malate. Maulati ma dihamuna buru nami. Nunga macai lasroha nami di baik kamu hula-hula nami. Hami petok sekula mula-muna mangidohom matutu hatta. Sadi pasu-pasu tu hatta makan yang ulani tangamu. Ia tululuk pihamura potana babana lomat. Tujungula pihamura potana kamual natio. Mual natio. Sadi tabai tu hatta marihamuna tiuri pacarian. Jadi naik piamak permusik kami. Ala nauro pamuron namyon manom pahami. Hami pe hula-hula nasida. La borhak mahami mana benabe boru namyon. Badamang ma kodak pas hai so sabi ham boru namyon.
ari aranok sunu busa-busa hami boro namion asa sapang gabe parorasani asa bae damang masolo ada orang sosi tio-tio dihamu pande nami buat kamu masuk tu son ulu doh ibu suhut tio majo bapa tio majo anong iba jalo godak anong si lihat tu sahali suhut pasahap ma bapa ulau nami asa lihat tok kami jo amang bedamang jo godang na bartusi pada kami ke perjabaran. Edok situ-situ tinahawin na maltio minatu panuhatan. Padamang mga koda situ-situ. Las paru menamang mga tukod na kesehatan. Tubuh, asa bedabang so panomor-nomor nai. Bapak Uda, Inang Uda, Rodi Sudi Mahamuna, keluarga ni Opung Nong Parjolo Marujungon. Didoakan nama tua, ni apehon inna sige tu sopo, nang pesopo lamani sehami, ala nunga takas binoto. Ala ni nanay sidonon nami, di Bapak Uda, Inang Uda, Rodi Sudi Mahamu keluarga. Di son rodo hami akadongat tubum, akaboruta, bereta suang songonido ibe bereta jadi malipa itong songonon parronami apala tongod di baga sa tikyon masyatusan mahita alana gudang nuaingon akan nasibuk gudang akaulaon alani nang guda
doh inanguda di sodo bahuda rodi sudi akka anggini ba rodi sudi maha keluarga besar ni opungon molope tung songodian non nabui tarpatu pahami dalam nami songon nabang urupi hamuna saluhuna dang tuis manak kulit tu baik kami lao mangadopok kamuna naneng sidohonon nami disi anggia ma gabi pasu-pasut saluhuna tuhamuna akka na tininggal hon ni daw pungon ma tuhita kana bardong atu tu karang dapat nama bayar tahun jalan pandap boleh ma jadi ise dangi dulu hitaro tu boru saluhuna non partikiak masa tabi tamu alok malak yan no masyarisan molo pasaton na ben katwerete non now boru bere bebere dilihat kamu partikiat tu hami pe tu naturu do berduka di bangsa tikot di pasorma tu ni na tu tanah taha holong yon jadi ido akatulang hami beremuna ma di sojong-jong mingwakili akahelamuna adong di papungu hami sian nasa tolak ni gogo nami sayang giat matutu di pudian ni na tua na taha holong yon molo tu sirap bebenom muna itu acim nama sirat apa muna na tininggal honni na tua ton molo tu gula sayang ia ma tu tonggina molo tu soni pe akatulang na boy tarpato pahami tabbani gogo nami di pabenan nami mangurupi hamu di persaur tuan ni na tua ton bahasa itu hatta di batama na manggohi pasu-pasuna di hamuna nang di hami salu na pergele kokon muna sibuk putih ma amin sabere mau lihat damang majo godang mulai-mulai nungari bet damang godang mulai laus dapat damang ma tu godang sobai sabar sobah kami tu lihat nalulu lumowi ma tu amata de bata jadi ala neng margodang liat nama hita songon na bang liat yopung dong sorma tuaon dos marohata laus ditikin na bang liat mata pasaha sipatotta asa dos rata soni mate amang nama lo dapat todama magodang liat hi asa liat hami jo opung nami naung sorma tuaon badamang ma
man napoki baul-baul pasalongan pirma to dimuna saluna jomuk-jomuk manang dalan ni pangomoan asa hupadu halima asa balitang men napagabe na ni tawo-tawoan arita ro saluhu nagabe na mardonga tubu na marboru bere asal totok kita marsi paololoan asa hupatu halima asa horbositi kota duk menatu si sapang nawalu parbutuhan mangalili parmata mangalu-alu nang pedi balian ni manggaga di huta do marengalu sudia kapasu-pasu usiana kahula-hulata apa mo may marto nga ni jabu songoni mah hata sa kaimol to karong dapat nama dabay tabi akarongan endong at nami suak songoni nang boru nami bere nami dot ibe bere nami disiala haroromuna di baga setikyon ima di naung jumlah marujung ina namion siat tonga-tonga nami merhitei akkaraja nami rohamma dapat tok kami di pasahat tamu tuhami laho ima kasong materi daksa pangiluan nami itu tuhatta saya dilo tuhatta marihamuna katirupat carian dileo dihamuna akatiuri panabahan suak songoni nang keburu nami dot akkaber nami pangiluan nami dihamuna hula-hula nami bah dongat tubuh nami do boru nami saya itu sadana mahita akaran dongat tubuh akka disiulaun asa mas tukul-tukul congo ciwak di lebihan masih amina congon lapak ni kaul di siala pa pena muna ucaluna sian hami bona suhut mau late mari hamuna dongat tubuh nami boru nami dot ibera nami putina. Jadi songoni mari hamu pat denami buah kamu matuson lapan. Bere be bere. Di si jalo sasap. La si hukma boru bere ibe berena si jalo sasap. Ura asal las dabot ma baba. Nyoni. Ah? Idia. Persitijo, dapat betul rumah tong itu, dia. Punya todion, upasahat mah, tu dongat tubuku, naung loja, siap mulai marujung na tua-tuaon, sahat tutikyon, loja nasida, manironi-roi, kami keluarga hasuton jadi doton upasahat maon bunyat todion tu amasakan berbagi mamudohot amaseya sono dudi opung duli awan yatak terjalu awi hulanon alay do koko maniroi do manglehon ido alay mol sebenaran yan dak tuhami do pion pasangatom narwak ido gabe majalah horas jadi no dihita bunyat todi Alalung ngasikop dia kaulaun nami do dia katording di perjabaran di hami asa sikobi damang ma asa tinahu mamuel tio bina ematu panuhatan bae mamang si tio las dabotom matu hasata raja ni ula-ula nami pardede sitorus romamu raja ni ula-ula nami ala tuhamu nama naik pertikyanon gabi kamu mangkut nang panamon ni dihamu baru nami tamu-tamu kamu hula-hula tak betul tak ada barisan
siburian. Rajanya Amang Boru. Olo tulang. Takas do binoto di paramodeng ni naburu nami. Alay anong sawti si sukunun nami. Tu rajanya Amang Boru nami. Babay no nang buru ala do hutan nami. Jinang sumpat tamiro na budari. Gawe tulang. Jadi lalaroha Amang Boru akasi patupaon nami taringo tubuh raspiran no pihak tahu kami taringo di sebuah buan nami di ulus sakot. Gawe tulang. Rasa hamuna mama ngatur hon Amang Boru. Ye so ni matulang. Ye naro hakku. Sonodo opung doli. Si jalo na neng sifasaton ni hula-hulata hulala atur hummajo hera dihamu. Dihamuna boru bere. Hona manadda. Sudiro hami pinoparina burumon la ulusan muna alay taringot tu isi akan neng majalo hami pemangkoraho sianon Gawe lagi. Lima, mau lihat Reading mah itatong reading mah. Oh lo, reading mak. Gorahom mah. Nunggu Isero dia. ka gor ni gorahom mah iro tuson. Ya. Setay ma jodi ya para siduri na mate. Martama dihamuna rajanya Amang Boru nami. Alahi pas du ita pajupang di tikyon. Ima inaung parjolo. Sia si bolo sila ba. Biala tuhatta na boru Asa bigamu yan. na burjon siya tunga-tungatta. Hai petong do. Amani berkat. Do amani rohanami. Hula-hula muna. Alang atong moru bilang-bilang nami. Dakola kamu merduk ni roha. Amang Boru nami. Marga siburian. Do tok kami perdiri. Merduk ni roha. Alang nga moru bilang-bilang nami. Jadi son. Rohami. Hula-hula muna. Naking sudedo akarobongan ng Boru nami, bere nami, ng ibibere nami. Di bawah kami naking. Son parbuepir. Asa dohonon naima. Son hatani parbuepir. Asa pirma harato pining. Momo harato tubu. Pirma tutu todi muna madingit juruan neron. Jala pirma tutu todi matogu. Song-songin ang na merludu. Ang giyak ma merludu panggabiya di budian na Boru namion. Merludu ng parhorasan. Dihamu tinadikon na poparan na saluna pahopunono do ninina. Asa merludu matutui di panamian. Martubur matutui di panabian. Songon na merludu na binwa kami. Asa liyak matong panggabian. Liyak ng parhorasan. Lam tu sehat na mahamu saluhna. Poparan ni na Boru nanyo saluhna. Manang na di pangarat tua pe. Sedabok makababaga na lomak. Dia kapar sikola pe. Sedabok matong kasita-sitana. Di na met ibur-ibur magodang. Di na matua atau malau penggeng saur matua. Mulai ati ma dihamuna Amang Boru nami. Ima jo tarsingot di boros bir do na merludu na binuan nami. Gawe tulang gawe. Asa doron naima son hatani dua-dua asa pirma natong poki bahul-bahul matong pacalongan pirma tututod di muna tujuan neron jomu nang akapanguan Tutu. Amang Boru ima diulus sakot diulus holong nami memang tuhat tayo anggon mangulusi akka to di muna tujuan neron alemar hite ada tahun bukai ma ulus sakot anggiat sako akka panggabian sako akka parhorasan tiurna kasih debuah muna tio mual na lau tahu muna tio nang pernida muna Amang Boru asar horon naima son hatani ulus namion son hatani tua asa emes tabatua matong parlinggoman ni di kinamokmok tujuan narion tupahon ni putana mertua di batamamu saluhuk na nang hita na luluon saluhuk na matok kita di parorot Tutu. asa tinaba matong haus tiulan binae matong binula binae sali-salian di saluhuk na poparam muna tuan anak matong tujulan na reon na boy pangaluluan do Boru na boy paulayan Tutu. asa saat matong solu saat matong tuburtian nunga saat ada nago ibay kamu pertuan na burun saluhuk na matok kita tu parhorasan saat matong tu panggabian Tutu. asa ujung aku Amang Boru
songon hatani oputa si jolo-jolo tubu asa bagok na madungdung matong tu pilio-pilio na marajar salpu matong na lungus yakam tuluan naron sero matong akan ajagar si alaroro dahang duliku siapa na pasugit tabay dahang duli na marsyala may tutu naung jumolo marujung ngolu ima na buru nami di bagai seperti kiano halani do di hamu saluhut pinopari na buru nami dohono nami do tu hamu saluhut na asa seda hamu seda mahamu tu duluk seda tu turuan ima dinalaho paparhaton na boruong sahudok songoni ba anggo napaporohat seda na tua-tua gudang kusi pikiran alani do di rohanami ikopos do rohanami terlumo bisian hami hula-hula muna na naro nasian porsea dohot nasian pangkalan berandan boy bigiun nami nyan akakabara muna di bagasan sedani roha kamu jala toktong di bagasan las ni roha halani do dohono nami do asa songot asa dapot di hamu songon hatan is tua-tuai asa balgain na batu ni rumah balgan batu ni sopo nunga gabi na puro namiong seung gabi ama motong ko paran na kanau poso matutu asa pinati ko kusur mainan ito pitapian manak tu dia pihak motong ko paran ni na puro namiong mangalaka saya tu si mahamutong dapotan parsauli matutu asa balitang main na bagawi tumudak ko sitaduan ari ni hamuda tuk saluhu ko paran ni na puro namiong gabi molot tingkak kamu masih paululuhan matutu asa rohono matok songon hatan is dua tuai asa pirme napoki bahul-bahul pas salongan pir matok to demunatong luju-luju manang aka pas samota matutu asa sasa ni sulumain nama saha matu botian saha non taulahon adat nagok imatu naboru namion saya saha metatuk pengabian saha tu parkorasan katai hatataba ima jadi songon ima dia para siduri nami pasatay paridana susuk parlo panadabu niala manugot tinaruh botari amang pangului amang suluan nuaing nunga jongjok kamdison hula-hula na sila mga berdiri namang idu mahami tuhamu padinami asa bay damang majo mula-mula ho damang majo pay masuk pasatami ulusak keton Tutu nung adi mula-mula hodamang nuaing ma neng marsoba mahami tutuhatan nomor 2 di bata terlumbomi ma tu akan naliat nalulu akan nomor hula-hula boru nang tu situan na torop asa tiur diulau ni na boru namion asa dao aka abad-abad dao aka kurang ni sibolis terlumbomi ma hiro hatani nama tu madokon asa tiyo songon matanin muel botar songon hapas disaluhna pangiduan nami hula-hula nasida asa saya ringan teruak kalau nama maranggi terlumobi akan nama hula-hula boru di budian ni boru namion asa damang ma zolo godang sobai asa marsoba hami tunalia nalulu siluk boti mahami badamang dapat terdamang tutu asa nunga be tutu asa ritar songoponang ulaun ni ibebere nanyo tuaka arena nengro
Amang pangului Gabi, amang gabi, mak. suluan Iya. nyala manugot na robo tari nuaing dinanang mangaliya mahami sabil manugwak ka ibebere namion dinama banyulus sakot asabay damang majo hurasa nga takasi botohan muna alahami sunak malile do edeni sunak malile mabadda. Jadi anak satu kami tu hula-hula si turus. Songoni madi hamuna salhuna poparan ni naburu nami naung saurma tuo. Perjolo hitam madok mau liate tutuhata pardinga basai dia siala asido dengan basana takas tapak kilalahon saat dia rinauli di bulan na denganon digok ni matani ariot di son hamisian hula-hula muna sitorus khobar tu gokodo jojo muna nunga ripahami di son alai molutuk songonipe parjongjong nami di son parro nami laseng marohamu marbabae nama alani akka situasi jadi molo widahami hamuna salhunna namar hamarangi namar dongat tubuh marga siburian las rohanami mamerikamu kasih marohani mata nomor 2 di bata di pudian ni naburu nami na uksar mo tuon lam ditabay Tuhan ma di hamuna akka pasu-pasu lam dilihod di hamuna
dame na sumurong. Asa mardame sonak kamu di budian ni na baru nami na uksor matuo. Jadi nakiningan nunga takas wa kami perbuipir songkata ni perbuipir na wa kami dono nami pirma poki bahul-bahul pasalongan dia samuna saluhna paparan ni naboro nami nang dia kena marhamarang ni martungu-tuwi pirma poki bahul-bahul pasalongan pirma to dimuna luju-lujuma nang dalan ni pangomuan Matutu. 80 tahun asirohan yang mata nomor 2 di bata awang gohata nomor 2 nomor dok tio ay di sumur botar dotong yang gua di bodar sudeha muna paparan ni na baru namin na uksor mo tuon say si gajang umur jala si toro pinopar Matutu. dak pola gajang bedohonon nga pagajak ko nakinidok kun hula-hula ng pardidi sautik nga na madahonon. Jadi disok kami hula-hula muna seterus mabuan si palasor hamuna ulus na gajang asang giat tujuluan narion gajang barita gabi gajang barita horas bigyon nami dia muna saluna paparan ni naburo namin na uksor matuon ulos si toro rapu pinitan ulos na nagpasaton nami asang giat tujuluan narion di budian na buru namin sorun tutorop na nang paparam muna jadi godang na naik pasaton nami 12 Permusik kami. Pasahdi. Bados roh atulang. Satabi di rajanya Amang Buru nami si Burian, parmasuk nami 2 hali, sahali sian hula-hula na poso. Ayo do. Jadi sebarwatan na budari, naburuan, buat naburu. Disomain na humasok, hula-hula na poso do kan? Ido, jadi songoni matulang. Ano masuk musya arong defiat caran non. Di hula-hula nawar hamarangi. Oke. Jadi Jadi songoni mas Jawi kami majalah oras. hula-hula muna. Ina marte. Utini akan tulangi. Di wak kamu do. Emen na marludu. Angki amat tong marludu panggabi perhorasan ni dihami saluna. Tarluwomi makana filmpus nito dimon. Songoni manang hula-hula nami. Storus raja na hula. Nian sahali mengaluci do hami. Tong do song kataki. Dohono nami tu hamuna raja ni hula-hula nami. Songon ulus rab, sitorok rabu. Angki amatok tujulan narion. Barita gajang, barita horasi. Ulus sakot na pinasa muna itu lami sa lugu na.
Sakuk maka panggabiar, sakuk pangkahorasan. Songoni maju mengalusi hatani pargbepir doh ulos sakuk na pinasa muna tuhami raja ni hula-hula nami. Raja ni hula-hula. Arong ko hatani nama tua nama dok. Sakuk pudungdang jari naksu jari balia. Katulang tukpe hulam tang marsob roha mi madaputor rajai. Las marfani lajai. Gabi Amang Boru. Amang namalo nami. Lain rumah kami manobar raja ni hula-hula nami. Bek kamu magodang naho bartusi. Tersiap kita. Nah siap be. Nah. Tolak. Oh, isi jo. Balik kau makan tulang bari sabun. nakaraja ni hula-hula nami. Kalaman nang martongan ni bagas mo nakaraja ni hula-hula. Gabi, gabi. Pang idua do ele-ele nami. Ay do masuk nami ang buru na burju. Iban udok nak ning hori ho ni doton hataru singoton. Ana nga songo ni pakkateot na budari. Olo tulang na. Jadi lalaroa amang boru paima soroha madaputuk kami. Lalaroha ba pasat tahu majonya perjulu kucini hobungi
nang pola saya. Oh, gawe tulang. Kucine Alay songot maju. tulang. Olo. Atong natinonon ni pamarita ipi pasat tami kucila las marwani raja. Gabe. Di sana. Harga 5. Iyo. Gawe oma tulang, gawe oma. Ay mada, biasanya na atardelihan na tulo niya mulu kucine manang sisiyo ba ni pacadi. Tole, manong sima tulakku. Tusare pe usada maruhat tu akan nero. Gabe jala oras. Bobi dia mu akka yan akon nami ate. Gawe tulang. Jadi ilalaroha molo siturus sedaruha mi teh. Sedia ma tulang, sedia ma. Ada parsidoli. Sedia ma naruhan Ano, ami no? pe. Tujulan nario songon dus niruhatai na budari nyak kami tektega hamin yan disosai ulo sedari alai marbaheno matulang tuhawi sa luhut na. Ima tu. Anggi matong tuari namang iton gawin na hulahami. Asa wudu pe balga jalo muna pasaton namin la tu rajay. Gabe. Jemula ate ma dihamang buru nami. Ola tulang. Nunga dari dari tu hau siap parbuena. Dari dari ursa siap bugasna. Amang boru dinang pinasaha muna. Ima isini hobong na buru nami. Tuhami para mana manang hula-hulana. Martangyang matok kami. Tuhat na burjui. Tuhat na besai. Anggia sikatnya amang boru. Marlipak gadda dihamuna akapacalongan do akapacarian lam tupengjeng nama tukau saurma tu matu. dos marohamuna nama ramanggi rapak mahamu tujae rapak maha tuhamu tujulu asa dohonon nami ma amang boru asa pinatiko kujur matong paguru julun tapian tu dia hamu mangalaka di budan boru nami tu akan nero saya tu si matong dapotap matu. sidok boti mahami amang boru saunari tio binay matong tupanuhatan bay damang matong si tio los padaw matong tuhasahatan. Dari pasat tembing silaban dorobongan nak. Rumah raja ni tulang nami be dawang ma panamon-mon ne.
na tulangmu parbuebir parjolo mo atau kami Gabi tulang, gabi. parbuebir ni ko tidak tulangmu asa pimapokki bahul-bahul bacalongan pilih mato di muna majalo parbuebir na wino na kana tulangmu luzu-luzu manang kabat sama Matutu. jadi sok songoni mai hutusima awang boru di pertuaon ni na boru nami di bagasat tikion takas sudah hami do reading do hamuna sudah pinoparna ima di na mga dopi bakke ni na boru nami di son panggilan nami at tokto puta na matuwa de bata molo na jolo nina se jolo na do berengon rupa ni jolma molo nuaeng di budi na boru nami on nama berengon nami tuhamuna si jalmuna kapasu-pasu jadi hutusima awang boru Olo tulang. sesuai do tata tonggoraja siak kami ulah-ulah muna lu beturuan 10 ma ulos next 4 tahun nami tuhamuna di bangsa patikianon Gabi tulang. Walau gabi. kami ulah-ulah mengidohon, kamu mana mangaturhon, isero hasahatanna atau kamu mamang baru sisa puluh asa saat kami ulah-ulah muna lubatoruan nasihat tano si borong-borong, sok songoni manon nang tua nami silaban, patorak kamu mah siak kamu na rajani ha farudul, perjulo mahami, gawe jala horas, mangulus ibadat do de hamuna, molo mangulus do de muna, amat tanah matu de bataro. Jadi, walau songoni pe tipis ni hafal ni uloson, dengan nami mangiro tamiang doon to puta nama tua de bata, asa dipudian ni naboru namion, nasa rumah tuaon, anggiat, tua anak nasi tua anak, tua boru nasi tua boru, dapat tarokap akan saudara dapat tarokap. Sudah pino parina tua tuaon naboru namion, na di bagasa persikolan, di barbisuki de batama, di leo mabisuk, dia kada manguli perkarizoan. Di Dewatama, di Batong Dewatama kaperkerjaan natama di pudian ina boru namion. Asa do koron nami ma son hata ina tua-tua asa bitang na ruis puna sumaro. Tuwo no muma anak sulahu na hamuna di puna burkon donga muna metong satu na saur matua. Matutu. Asa walitak pagawi matuna lodos taruan. Ari mulo gawi sudah pinapari na burkon eta kas do kami hamu masih pauloloan. Matutu. Asa sa ni solo masatu botean. Nung asa di sinar hamuna boru namion martongan ni halaman. Sama hamuna hores tu panggawian. Matutu. Jadi asa pa sa tami ulos namion awang boru ala rong di bek kamu na ison. Songon musik si palasaroha di pertuan na boru namion. Zalo hami matotor nami at emang boru. Gabi tulang. Amang batara guru. Na tinaro na ni alak banagot tinaro botari. Takas di boto horo pertong kami ula-ula ni nabago nami di son. Asa mula gabi mula horas. Baim madi kami kodang mula-mula. Laos paru matu kodak sopa. Asa sopa kami putar nomor tua de bata. Ang giat di sahapon ni napangiro nau pangedo kami tu pinopar ni nabago nami. Baik namang namalo nami. Ko biar mangi di oleh sudah bangun nami. Las di sopo huwai kami nono nulos nami oto amun awang boru. Rere mau majalo. Asal liap pangorasan liap panggawiat di pinopari na boru nami on. Baik mamang kodang liati.
ni ulos. Kamu amang boru nami siburian. Gabi tulang. Bubuak kami amang boru. Emen amar ludu. Tang yang nami itu amat dari bata. Tujuan narion. Marludu madiamu hagabion. Marludu nang pasarion. Imasi donon nami itu hamuna. Hamu amang boru nami. Uduk tu si amang boru. Hubuak kami dalam ni pasu-pasu. Ima ulos nagajang ulos torok rabu. Torok na 12. Alay amang boru. Gabi tulang. Na mga turhon, amang boru maasa pasat hami pasaton. Oido. Gabi tulang. Asa gadjangin na tiang ni rumah, ugat jangan tiang ni sopo. Nung ano gadjang, umur ni na boru namin na sorma tuhon. Sa yung gadjang ma umur ni hamuna kapinoparna, aki amang boru. Amang pati nami. Nagpasaton ulos mahami, ulos ito rabu, ulos na gadjang. Bay namang, musik na naho partusi. Tamu tu hami nak kene ngakai mer namar ludu anggi maludu panggabian ludu manang parhorasat di hami akka pergi komuna suang songoni nang akka perbibir anggi ma pirma poki baul-baul pasalongan pirma tututo dinami luju-luju ma di akka pasamotan suang songoni akka tulang di akka belgani ruamuna di pasat tamu tu hami akka ulos sitorop rabu ulos nagajang anggi magajang di hami barita gabi go barita horas tu toropna akka maribur pinopar nami marhite-hite akka saluhut natang yang muna di salani akka tulang adong dohatan ina matua nama dokon dang sudah inna budun ang jadi balia dang sudah inna uhum nami di pabenan nami na susadia neng Roma hami mano-mano bahamu akka tulang nami saluhut nanang akka na tulang nami tungpe marsoba 10 jari-jari pas 10 sadasi majuzuk kami akka tulang lasma rohani badamuna ulinang rohani tordimuna jadi mangarade hita asa tasoba hula-hula tak ngabuha ngasih kop ngabuhi tasoba jadi amang parmusi nami gabi amang gabi neng Roma hami manoba hula-hula nami asa beda amang jogor dang sobai dapat tem mamang
Marsoba mat lang tayo. Silaban bola bola. Gara-gara bola. Diambil silaban. Dia permusik kami. Saat tamu do, akka si tonggi-tonggi. Lau inumon nami, dohot akka parjabaran na tu hami, akka mangburu. Molo hami, akka tulang muna. Martanyang nagomos do hami to amat tanda bata. Asang giat, tujulon narion. Diamu, pinopar ni napuro namin ng sarmatuhon. Iyak ka naong matua. Sa dilihat de batama, akka gajang ni umur asa pengkengi mana sarmatua. Diyak ka na sudah batar rokap. Saya dipatudu de batama, rokap na tujuan narion. Diyak ka na mga luli karejo, sa totong ma, dabutan ng karejo. Yak ka ng karejo, sa totong ma, ditabay yak ka pangkat. Yak ka na si tubuan anak, ma, yak ka na si tubuan boru ma. Asa donon nami mason hatan si tua-tua, asa bakot na marhal tomen na tubuh di rubiat, takas mayat tong diagatan. Horas sa muna, akam amang boru nami, do na boru nami. Napasaton, tuhipas na mahami yak katulang mo naman jalo. So, ni mahata magkamulatihos siya kami. Uduk tu si dihita anak ni Dainang. Ita isi mahita majalo si Tio ne. So di tulang. Gabi jala horas. Ada orang so si Tio ne akka tulang. Jadi Tulang na tulang. Yung mana tulang. Las marwari badamu tangyak kumahami akka pinubus ni Tordimon. Anggia tu gabi na hami. Tuak bajang na umur namin na tulang na las marwam na tulang. Tung songoni binabutar patu pahami. Batuhat nama dia ka napasatok pasu-pasulang. Ya mi ula-ula si Hoping do Silaban asa tinawa mamual tio binatu panuhatan. Bae ma si tio las paru punawang matu hasatan nai. Jadi songoni mani hamu amang na dua-dua nami. Adong nepe waktu boha. Siswe tutong koraza mangido paniro.